Ser zenn voter, vote i en levennman tre enportan. Letan ou vot dan en eleksyon prezidansyel pour premye fwa, son lenportans i double. An Me, ou pou al pran sa desizyon tre enportan. Mon anvi ki ou konsider byen sa desizyon ki ou bezwen pran. SNP in toultan annan en bon vizyon pour Sesel. Nou'n toultan krwar dan laliberte, lazistis, en sosyete lib e en lekonomi ouver ki anmenn loportinite pour Seselwa. SNP in defann lademokrasi e lite pour respe drwa sak endividi anba nou Konstitisyon. SNP in fer son kontribisyon anver Sesel. Konman en lopozisyon responsab, nou'n prezant bann bon lide ki meyer pour nou pei. Msye Michel ek son parti in anpes sa vizyon vin realite e pandan bokou lannen zot in travay kont nou. An realite, zot pa bann vre dirizan. Tou resaman, zot in adopte bann lide ki SNP in toultan koz lo la. Laplipar bann keksoz ki ou antann zot pe dir ozordi ti'n deza ganny propoze par SNP depi retour miltiparti dan Sesel. Malerezman, zot pa vreman krwar dan sa bann lide. E zot adopte zis serten parti sa bann mezir. Sa ki vreman danzere, se lefe ki Msye Michel i kapab sanz son lide nenport ler e retourn avek son bann vye polisi. Mon pe dir sa akoz nou'n war ki mannyer Msye Michel in abandonn bann vye polisi son prop parti pour defann bann pov, bann travayer e Seselwa an zeneral. I en zonm avek en listwar promes kase. I krwar dan dir en keksoz en zour e fer en lot keksoz apre. Sa ki i donnen avan eleksyon, i repran apre eleksyon. Msye Michel pa vreman krwar dan lepep Seselwa. I akoz sa ki ozordi nou trouv sa kantite etranze pe travay dan nou pei. Nou war Irlande dan lapolis, Franse kot PUC, e bokou lezot ki pe fer travay ki Seselwa i kapab fer. Menm letan i fer sa, nou war ki i pa konnen kwa ki i pe fer. I ti apwent bann Ostralyen kot taks e apre in pous zot tou. La, nou antann ki menm bann Franse kot PUC in konmans ganny pouse e tou i riske pe ale. Msye Michel i met Sesel dan konfizyon. Ser zenn, sa parti ki o pouvwar napa en plan ek en vizyon kler pour lazenes Seselwa. Zot in fel pour asire ki zenn i ganny fasilite neseser dan ledikasyon e dan training. Sa i fer ki nou bann zenn pa ganny bann vre loportinite lanplwa e fer biznes. Tro bokou nou bann zenn i bezwen kit Sesel e rod loportinite dan bann lezot pei. Mon anvi donn bann zenn Seselwa en bon konmansman e en lavenir kler. Mon progranm pour gouvernman i ofer bann diferan posibilite pour asire ki lazenes i pran kontrol lavenir e fer Sesel vin meyer.